Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim, apa kabar, sobat Muslim semuanya? Semoga kita selalu diberikan rahmat dan lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Hurairah memiliki nama asli, yakni Abu Rahman bin Syakhar Al-Azdi. Ia dijuluki Abu Hurairah karena kecintaannya kepada kucing. Banyak sekali kucing yang tinggal di rumahnya. Abu Hurairah bukan sosok yang penuh dengan harta dan kenyamanan dunia. Sebaliknya, ia tak memiliki banyak harta, bahkan tak jarang mengikat batu di perut untuk menahan lapar dan menegakkan kerongkongan di atas tanah. Meski kefakiran menderanya, ia tak pernah mengingkari perintah Allah dan Rasulullah. Bahkan Abu Hurairah menjadi salah seorang sahabat yang paling banyak dalam meriwayatkan hadis. Hal ini pun menunjukkan erat kedekatannya. Dengan Rasulullah, pada suatu hari kelelahan dari beraktivitas telah membuat energi Abu Hurairah pudar. Tubuhnya terlihat sangat letih, ia pun duduk di tepi jalan yang biasa dilewati orang-orang. Kemudian ia bertemu dengan Rasulullah. Tak lama kemudian, Rasulullah mengajak Abu Hurairah berkunjung ke rumahnya. Ketika Rasulullah tiba di rumahnya, ia melihat ada semangkuk susu, lantas... Rasulullah menanyakan dari mana asal susu tersebut. Istri Rasulullah pun menjawab bahwa susu tersebut ialah pemberian dari Fulan dan Fulana. Tidak ada larangan bagi Rasulullah untuk menolak sebuah hadiah, namun Rasulullah senantiasa memberikan hadiahnya, atau bahkan memakan atau meminumnya bersama ahli sufah, yakni tamu-tamu Islam yang tidak mempunyai keluarga, harta dan saudara sehingga mereka tinggal di pelataran masjid Nabawi Kemudian Rasulullah pun meminta tolong Abu Hurairah untuk memanggil ahli sufa dan mengajak mereka minum susu bersama Sedangkan ahli sufa pada saat itu berjumlah sekitar 40 orang Sepanjang perjalanan hati Abu Hurairah terus bergemuruh Ia merasa Rasulullah tengah keliru Mengapa Rasulullah tak memberikan susu itu pada dirinya Padahal Rasulullah melihat keletihannya Bukankah susu itu akan membuat energinya kembali pulih? Bukankah susu itu semangku yang hanya cukup untuknya dan Rasulullah? Namun sungguh, keimanannya tak menggetarkan keraguan untuk senantiasa taat pada perintah Rasulullah. Dengan keadaan hati yang tak menentu, ia pun menuju ahli sufah di pelataran Masjid Nabawi. Tak lama kemudian, ahli sufah pun tiba di rumah Rasulullah. Kemudian Rasulullah mengizinkannya masuk dan meminta Abu Hurairah untuk memberikan satu mangkuk yang ada kepada para ahli sufah Ahli sufah yang diundang Rasulullah pun semuanya telah minum susu hingga perut mereka terisi penuh Susu yang terlihat hanya semangkuk itu nyatanya dapat mengenyangkan seluruh ahli sufah yang hadir Setelah itu Rasulullah memandangi Abu Hurairah dengan senyum Kemudian mengajaknya untuk minum susu bersama dengan mangkuk yang sama Sungguh Air susu yang berada di mangkuk itu tak kunjung habis. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan karunia pada hambanya dan keberkahan pada semangkuk susu. Kejadian ini semakin menambah kecintaan Abu Hurairah kepada manusia yang paling mulia ini. Ingatlah bahwa rezeki yang Allah berikan kepada hambanya senantiasa utuh dan tak pernah tertukar. Abu Hurairah menunjukkan kepada kita ketaatannya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan keyakinannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tentunya kita harus yakin bahwa rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sudah ditetapkan bagi kita dan tidak akan tertukar. Wallahu a'lam bishawab. Itulah sepenggal kisah tentang Abu Hurairah dan air susu yang tak pernah habis. Semoga kisah yang telah disampaikan pada video kali ini dapat menjadi hikmah dan pelajaran bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.